Hello, ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksotaia da·alni gitalgipa video-na aro chonbegipa rasongni channel-ona na·simang sakantikon rimchaksoa. Da·al an·ching 31 ja 7 2024-ni video-rangko ba number-rangko an·ching nie ra·anggen. Dakenbana da·ode an·chingni kal·ani ian bon·kamgipa ong·aigenok July jaoni demo. Dakenbana August jani gemsa ong·angaigenok. Unigimin anga na·simangna success ong·na gita ba chu·sokna gita na·simangna number-rangko anga tarie on·atenga. Na·simangni isaprang baksa meligenchim ong·a ong·ode, alamala hit ka·eba na·simang kal·angna gita man·gen ripengrang. Andakenbana kal·gimin result-rangko an·ching nirangchengna, video-rangko anga upload ka·atjagenchim ong·oba, an·ching result-rangko nirangchengna, skanggipa kal·aniora 54, gnigipa kal·aniora baita kal·aming. 89-ko kal·ahamo. 89-ko kal·aha. Indakenbana video-rangko anga network-rangni a·sel upload ka·na gita man·jaha. Uandake membership-naba anga ge·gni membership-na an level 1, level 2-o bisonaba post ka·e on·atna gita man·jaha. Skanggipa kal·anio success ong·jagenchim ong·oba, gnigipa kal·aniode haita ong·naba dongachim bisongna demo. Indiba jeba ong·jamaina. Da·al anga na·simangna name dake tariatgen, na·simang nigrikenbana kal·angna gita man·gen ripengrang. Indakenbana je jemangan membership-o join ka·na sikachim, YouTube-ni membership-o na·simang level 1-o anga house-kosan on·aenga, ending-ko on·ja, ian house-ko minggni on·enga. Andakenbana na·simangna unon kal·na gitaba man·enga ripengrang. Andakenbana level 2-o guti mingchet, basakoba mingbonga, mingdok ni on·atenga, indimangba unoba salantide success ong·ja, ong·ade indimangba. Anga ia membership-ko mainigimin da·o janapatenga, na·simangna anga talatenga, ia YouTube-ni membership-ni giminba agan golpona, video-rang agan golpona gita bisong encourage ka·ani giminsa anga aganatasan ong·a, na·simangko join ka·chongmotba ineming anga aganatengade ong·ja, indimangba ia membership-ni gimin talatanirangko YouTube-ni gita dakchina gita ge·etanirang donga, uni giminsa na·simangna aganatasan ong·a ripengrang. Andakenbana iani gita isapatgenchim ong·ode 9, 7, iano 6 akenga ripengrang. Andakenbana minggimin dake isapatgenchim ong·ode, 2 ga·akskagen ripengrang. An·ching ia number minggnikon tarigen, maidake tarina nanga, bako maidake dakna nanga, na·simang nie ra·rikaibo, na·simang ma·sirikaigen. Video-ko skip ka·genchim ong·ode, na·simang ma·sijawa, house, da·alde anga na·simangna house rarao done kal·na gita, block ka·na ong·ja, done kal·na gita mingbriko tariatenga, mainanoba bisong da·al mejal, Sombar, Mongolbar bisong kal·ani dingtangba gita dakengani gimin na·simangna anga na·simangni house ending baksa done kal·nasa anga uko on·ataigen, mingbri ong·genchim ong·omangba uko block ka·gopo ine anga aganate on·atenga ong·jawa. Indiba na·simangni house aro ending man·gipaming done kal·ode na·simang chu·sokgipa ong·na gita man·gen. Angni guti tariatanirang haita chu·sokjanaba donga, indiba nang·ni bikote man·gipa house ending-ming done kal·ata ong·ode chu·sokaniko man·gen. Uni giminsa na·simangna anga mingbriko tariatgen, mesokatgen. Angni house-na man·gipade anga repeat-kon man·pilaia ripengrang. Repeat dakenbana da·o an·ching isapaha. 6 aro 1-ko anga iako an·ching house-o done kal·gen. Skip ka·gipa, skip ka·inigiparangde house bang·e on·na naigenok mo. Indiba na·simang block ka·nade nangjawa iako, na·simangni house ending baksa done kal·aibo katana katana 94-ko man·a ong·ode baitaming ong·katgen. 54, 59, 04, 09, 4, 64, 69, 14, 19, mingchet san ong·kataigen iano number mo. Indake kal·na gita na·simang man·gen ia mingchet nang·ni house ending man·gipaming iako done kal·achokode mingchet gutiko na·a komibeba 50, 50-ni kal·rikgenchim ong·oba 400 san bon·angaigen. First round-o na·a bai on·genchim ong·ode 4000-ko na·a man·skagen. Uni gimin na·simang an·tangtangna house aro ending-ko bikotbo. Angni bikotatenggipa house-rangde basakoba somaide salanti ong·na am·pilemingbana result-rangde namde nama, house rararang mangmangde mo, basakoba ending-rangba nama, indiba direct number-o join ka·atna gita basakobara gualchanga, basakobara gisiko nabaja, dakenbana direct number kal·anirango basakobade fail ong·aniko nikna gita man·a. Indiba ending aro house-rangde bang·bata salon pass ong·ang rongaiani gimin, na·simang an·tangtangni house aro ending man·gipako dondime kal·aibo ripengrang. Andakenbana da·ode anga na·simangna full hit anga na·simangna tariatgen mingsa mangmang. Indiba uko 100% guarantee ka·e anga aganatna gita man·jawa mo, indiba angni namnika, angni isapani gita na·simangna anga mingsa na·simangko kal·na gita on·atgen ripengrang. Andakenbana da·ode an·ching gutirangko tariangainaha. Na·simangna aganatna gita guti anga na·simangna ending-ko mesokatkuja. House line-ko mesokataha mingbriko mo, four guti, four house-ko na·simangna anga mesokataha, mingbri house-rangko mesokatjok. Dakenbana da·ode ending-ko na·simangna anga mesokatskana, ending-o bako kal·na nangenga. Angni man·gipa ending-de 3 aro 8-ko da·al salni bakna ba 31 tarikna man·aha ripengrang. Da·ode iako an·ching skanggipa dake kal·angchenggen. 5-ni gita kal·angenchim ong·ode 53, 58. Ianikode 0-ni gita kal·angenchim ong·ode 03, 08. Ianikode 1-ni gita kal·anga ong·ode 13, 18. 6-ni gita kal·anga ong·ode 63, 68. Iakode alamala gong 10 10-rangnisin kal·aibo, ino ming chet gutirang ong·kataha. Iako bikpilna nangjawa mingsako mangba, maina anga house line-o man·ani gimin ia ming chetko na·simangna normalna tariatenga ripengrang. Indakenbana ia ming chet gutirangko na·simang gong 10 10 dakerangsan kal·e ra·rikaibo. Ba nang·ni isapanirango iarang ba nang·ni jumangrangming meligenchim ong·ode, 50, nang·ni namnika gita, 50 ba 100-ba nang·ni namnika gita hit ka·e ra·na gita man·gen ripengrang. Indiba angni house aro ending line-na isapanio, ia house-na isapo 5, 0, 1, 6-ko man·ani gimin aro ending-na isapanio 3 aro 8-ko man·ani gimin, na·simangna iako normal-o kal·na gita anga tariatenga ripengrang. Ahaita 5 house-de re·bapiljanaba donga. Indiba uni value-ko na·song kal·batskabo da·al salni bakode ba 31 tarikode 0-niko kal·batskabo ripengrang ne. Haita 5 house-kode changni changde kal·piljanaba donga. Indiba na·simangni isapanirangming done kal·angna gita man·gen. Indiba angni isapni gitade 0-ko kal·batna nangao ga·akenga ripengrang. Dakemna na·simangna angni full hit on·amigipade iako bang·bat kal·e kal·emingbana iakode normal-o kal·skabo ripeng, komi kal·e kal·bo ripengrang ne. 07 aro 02, iako 02-ko bang·bat kal·e kal·emingbana 07-kode komi kal·e kal·skabo. Andakenbana 4 aro 9-koba jakkalna nangao ga·akenga ripengrang. Ino baita ming chet ming 10 gapangaha ripengrang, na·simangna angni guti tariatanirango ming 10 gapangaha. An·ching niangpilna, an·ching 04 kal·na, 09 kal·na, 54, 59 dakede kal·pilna nangjanaba dongakon. Haita bisong repeat kal·osa kal·gen, dimangba maiba ukode anga dal agre pile important ong·e nikjaenga. Da·ode an·ching ino 14, 19-ko an·ching kal·na mo. 64, 69, ming 10, ming 16-de gapangtingangaiaha. Ianoniko bikpilna nangjawa ripengrang. Maina anga 1 aro 6-koba ian house-osa, house line-na isapanio man·ani gimin bikpilna nangjawa ripengrang. Ino ming 16-de gapangaiaha. Aiuchiko gong 10 10 kal·oba 80. Indakenbana maibako full hit-na angni on·gipako na·song 100-ni 02-ko kal·genchim ong·oba 180, uakon na·song 07-ko kal·genchim ong·oba, 30-rangni kal·genchim ong·oba 200 gong 10. Indakenbana iako na·song ia mingdokko gong 10 10-ni kal·genchim ong·oba 270-rangsan ga·ake kuaenga, uni giminbana damrangko na·song nigrike kal·aibo. Uako nita full hit, full hit inemingbana, hit inemingbana aganetoba nabajagenchim ong·ode baditaba loss ong·ataniko man·a mo. An·chingde Gimikan saobasa donga, saobade dongja, gimikan apsan level-o number-rangko kal·paengani gimin. Full hit, full hit ine on·atemingbana siatna nangode bilongen cha·boke cha·emingbana siata gita ong·a. Uni gimin ripengrang na·simang damrangkode an·tangtang nigrike kal·aibo. Aiwachangni minggni mangmang na·simangko alamala bat kal·e kal·na aganatgipako, 30, 40 ba nang·ni namnika damrangoba kal·aibo ba gong 10-niba kal·aibo mo. Ukode darangba 100% guarantee on·na gita man·ja ripengrang. Dakemingna angni hisapgimin number-rangde iarangsan ong·aia. Na·simangni hisapanirang baksa miligenchim ong·ode na·simang hit ka·e kal·angbo. Aro indake na·simangko anga gital, na·simang saoba gital ong·e angni video-ko da·osa visit ka·enga, channel-ko visit ka·enga ong·ode, channel-ko subscribe ka·enbana notification bell icon-ko all ingipa sikdepe donatbo, jedakode angni video upload ka·ata mingantiko na·a man·sona gita man·gen ripengrang. Aro na·a like ka·kuja ong·ode, video-koba like ka·e donangbo, na·songni support-ko mesokani gita mo. Na·simang like ka·e donangbo, aro nang·ni ripengskarangna video-koba share ka·atna gita gualpajachina na·simang sakantikon mol·mola. Dakenbana video-rangko an·ching nontongainaha. Sakantikon mitelbea aro sakantinan best of luck, sakantinan chu·sokgipa gutirang ong·china mo. Angni sikaniko na·simangna on·atenga, mitela.